ämblikud on väga head loomad, neid hoidma peab, nad meile õnne toovad. Kuidas suhtuda loomadesse ja sellistesse putukatesse nagu ämblikud läbi budistliku prisma selgitab Tallinna Ülikooli Jaapani uuringute lektor Alari Allik. Zen budistlikus traditsioonis on üks kuulus lugu, mis kõlab nii. Kord küsis munk õpetaja Chao Chult, kas koeral on buda loomus või ei ole. Chao Chou vastas Wu, mis tähendab pole, aga kõlab natukene nagu eestikeelne au. See tõstatab küsimuse, kas inimeste sõnadega on võimalik kirjeldada ühegi teise olendi kogemust. Peaksime alati arvestama võimalust, et me ei suuda tegelikult näha maailma läbi ühegi teise olendi silmade. Meil on silmad pea esiküljel, mis tõttu me ütleme, et me oleme ettevaatlikud, ettenägevad või jätame midagi selja taha. Aga kujutame korraks ette, mis moodi näeks maailma ämblik, kellel on 8 silma ja ta näeb igas suunas korraga. Tema keelest ja väljenditest ei saaks ilmselt ükski inimene aru või kui keegi saaks aru, siis ta peaks ilmselt olema ämblik mees. Budism õpetab, et eelkõige tuleb õppida tundma ise ennast. Meil on väga raske näha maailma kellegi teise silmade läbi ja oletada, kas koer või ämblik suudab virguda ja kas ta seda üldse teeb, aga kindlasti aitab sellise piiratuse peale mõtlemine meil teadvustada nii ise ennast kui ka kõiki olendeid ja olla kaastunlikum nende vastu.